Pungkam jatana Dewi saya malai pima bagai ang jatana lam sogo cini pandawa tini ang kaitana hambai mari nam sungo poila no jeng malai phano jeng internet bini hamare internet nungma bagai jeng internet bisinti malai tanglai mano jeng nugo polbo kolosin jeng nom haina samane afruni jarawo omolo jeng sakbaitam kurunglai maya phano jeng pholani bisintile jeng thanchase hineba samani abona tinrona ang moitokhlena musung phiwa jungba haino pholani bisingti kurunglaija norok bukhata baidi bukhasranglaidi te jungbai bonrok baksakai lobma jagawo kokchelema jagawo elembak salema jagawo surlema jagawo jung baksaklayai jung pholani bisingti thanchanglainai gang tini norona tebo bible ni kok thaitebo kaisa elemnaina musung nong bagai lomong bujabo samane hai phaidi chung subraini thani resab layan nai chini mu thangnai sa holang thaina tongthogoi chirik layan hane je chung lomong bujang nung je sijak amna tuye belaina chung khasrang ram sungang tang sakbai tham khasrango abana poriboi nge phaidi ga chung tabuk tinini pandana tebo raisanani tebo buskang tlangnai ngai poila nang joto poila nai tongnai poila chungbai kurung tongnai je online nai tongnai nang lamsogo norong chini pandawo dai chini TWC member nang koina musung norong no borong khasrangnani kok thai rok norok message khayai ba comment khayai no rohormano dai bong bagai chung suribo mano ngai phadigai chung tabuk lob lainai dai chini lob man sakang tek senong no ngo khlaina musung sirina musung maka haise norok offering bagai yafar laiman ti norok kisa tiar tongdi dai online rohornai rok ngai norok bukhau chongoina di busur rohornai te cash ba tahin bana rinai rok ngai norok abono norok suripru norok abono thumsak laiton mano chungje puru kurung lainai norok abho jama kai than baksak lai riman pharikai chung sini lomong worship team rok bai baksak lai lob layan pharikai Subrai, nono chung lobong, chini subrai. Chung no mathang naisa, chung no fiok naisa. Hallelujah, hallelujah. Chung no ti duli ti nai chini kaitor, salbrum brum no. Hallelujah. Nono chung lobo, chini kaplaisa kaitor no chung lobo tini. Subrai, hallelujah. Bebag no. Hamya chai ni chung na katri to nai subrai Jisu, lama fiok naisa kaitor. Hallelujah. Nono chung lobo. Ani subrai Jisu, ani khani Jisu, nini ko thairo, ani khao nago. Ani subrai Jisu, ani khani Jisu, nini ko thairo, ani khao nago. Buskna tho. Bersepir thok sawi sabaya nini ko bersekhna thok bersepir thok sawi sabaya nini ko ani subrai Jisu ani khani Jisu nini ko thairo ani khao nago kelagayang kemawuyang seterang tong kamu sengsar sumsok ni subrai nang ko ton yang khe kelagayang kemawuyang seterang tong kamu sengsar sumsok ni subrai nang ko ton ya khe kha tong thok ya kha sarang ya mang ưng gửi tong kha mu subrai
하동턱이야 하동턱이야 가스랑이야 망응의 똥카무 수브라이 앙노노 럽나니는 약해 아니 수브라이 지수 아니 카니 지수 니니르 차봉 아니 카오난고 아니 수브라이 지수 아니 카니 지수 니니르 차봉 아니 카오난고 버스크나 턱 버스를 잡턱 클라위 클라바야 니니코 버스를 잡턱 버스크나 턱 클라위 클라바야 니니코 수브라이 아니 수브라이 아니 걱정 많이 부그라 노노로보 배박 노시나 가니 비신고 노노 함작나 ano furumdi bebak no nugnay makon fiyodi cross no na harun hinang lengkan bebak no shinay kani bishingo no no hamjagna ano furungdi bebak no nugnay mokol fiogdi cross no na harun himanu angle langmani bugra agdi ni fayo sapno ya farna CD Nini ham chak mo ang kulit tong si thơ Nini kai sa se ang người tong si thơ khai rok na ya fa ano bam sa di kuthar khulai di sumsok ni susan bebak no samnay ano takfidi ketal khulai di nini mo chung ti khairok na ya fa khairok na ya fa ano bam sa di ketal khulai di sumsok ni susan bebak no samnay bebak no samnay ano takfidi ketal khulai di nini muchang te langma ni langma ano susadi ano mathang di Nini ham chak mo ang kulit tong si thơ Nini kai sa se ang người tong si thơ cứ tai khai ơi Nini ano khai đi ano te thang na nâng
cứ lướt tông si thơ nini cái xa xê ngừng gây tông si thơ nini se be ba nâng se be ba ni nâng se be ba no oh Jesus nini se be ba nâng se be ba ni nâng se be ba no oh Jesus tal khai ơi nini ano khai đi ano te thang na nung tai tar si đi nini ham chắc mau ang cứ lướt tông si thơ nini cái xa xí ang ngừng cái tông si thơ ya faro oh subra nini thani fayo ani lang man bebak no ya faro kaku furbai keni ni shamo Fayo, fola te kubui bai no lo bai rechabo ani lang ma bebak no ya faro kaku forbai keni ni shamo Fayo Fola te kubui bai no lo bai rechabo ani lang ma bebak no ya faro kaku furbai keni ni shamo fayo Fola te kubui bai no lo bai rechabo lo bai rechabo subrai hallelujah subrai no chung lo bai rechabo sangsaro je hamana nai mani rok bepak no lo bai rechabo subrai jisu chini lang matang sak no lobby de chap na yo subra jisu tangai himale nung lob na ni chugo te chini kha babak no nini thani ya faro subra jisu chung phayo tini nini thani o ya farna ni bagai babak no khub bai simia kaitor fia hallelujah kha bai chini fola bai kai kubui bai ke nin thani phayo subra jisu slide di chini wan chuk mano chini fola no katal khaya kaitor hallelujah slide fi di bono kaitor mothang fi di bono kaitor katal khe Subrai, hallelujah, hallelujah, subrai, hallelujah, amen, hallelujah. Chung bebak no chini subrai yung no kuchokati salai nai bini mumung no chung borom khalai nai, amen, hallelujah. Nang salbum room nini mung abo hakin love jagi tong na ning thong subrai jisu chini lang mau bo no chung kuchok thayo achugri to ni subrai jisu, amen, amen, hallelujah, amen. Padike angka klay norok hamari mangka nai nai angba hamari mangka engkai norok bo lob lai pru khas ranglai tong hangkai norok bukhao nong ni hallelujah amen praise the lord nokhor ka angkai norok sak no norok khawita tandi norok comment bisinti rohormano te ang sumu nai tongo norok ni rohma bisinti chumu te khas lang busawo baksak lai no chung baksak lai ekloge suri mai klai mai ngu mo padike tabuk chung chini Bible ni kok series sana chini pasana chung ring lai nai engkai chung khana bagai norok jotno tiar tong na padike chung
baksa kai khna le no kai tani ko thang jotono no phung kaham angkha khlai norok jotono kaham korang no tongo hnei tai norok kaithor ni kok no khnan bagai nasinglai tongkha hnei angke angkha khlai norok tiya tong hnei tabo o jorao haike ang o kok bai khe norok no ani message no sai khana riwano chenga no obo ingraji bangke Lamentation chapter 3 verse 22 by 23 engke kok borok bangke amno kapsimang kapma chapter 10 verse 22 by 23 kaitor ni pai flya khairokma te payui thangya bini khairokma bu te pai flya aborok phung aibrom katal nini kok narugma ongkha kotor ang tini okok no muito klai da musugo norok kabangma baksa oba haiwan sogoi tongkana kaitor ana khariok laya kaitor ana pogui thangka na kaitor ana jolewui tongkana tamani bagai ang saya khaimani bagai sumso khaiman bagai agyo khaiman bagai miyago khaiman bagai okhlego khaimani bagai fia bang tini norong sana musugo kaitor ni khariokma salbrom katal na tinini bagai tinini khairokma bini chini bagai tongo aibrom aborok fung aibrom katal bini khairokma fung aibrom katal hani bagai tinini khairokma nini bagai katal hani bagai ni poito bai khai yasak ina de kaithor nono khairiyogoi tongo bonono kibiya bonono joleya bo nini bagai si bo nini bagai si tini ang sini wan sokma na abno bahai ke sung katal khlai nai na abno ang sai khanar nai obo Romeo ba romance na aro chapter 12 verse 2 sau na usung sarni tongma hai khlai ta tongdi ang kong borbai porenai usung sarni tongmung samung bai ta tongdi tamoke kaithorno norokni bukha katal khlai rui tongmung katal tongdi hake kaithor tamok nai abo norok sawi manano bobo ba kaham bobo ba bo hamjak bobo ba soy abo sawi manano kabamo borok ano sungu kaithori musuman tamangka ani bagai na nemkewei keweinya norok keweinya kaithoni musumani norokni bagai tamo norok sinani musuk hake na Bible pore winai di oke abo ang sang tab saima layano Paul sawo sengsarni tumung haketa tongdi na sengsarni borok bom haketong am haketa tongdi borok bom hake wansok am haketa wansok di borok bom hake him am haketa himdi borok bo jaga achok am ar jaga ta achok di na fiaba norok katal na transform change song di slice di borok katar khaye bhai khaye jeng wan songmani bisingtei katal wan songmani bisingtei abo haike norok saimanai kaithorni musumano oke ang kaise इंग्राजी bai ang pore khanarnai o version ang New Living Translation Romans chapter 12 verse 2 do not copy the behavior and customs of this world sengsarni tumung tai sengsarni system na amno copy ta khlaidi but
let God transform you into a new person. Kai thon no slide katal borok lai. By changing the way you think, nung wan song man bising tui. Then you will know that you will learn to know, no? Sinani serengnai God's will for you. Kai thon musuman ini bagai. Which is good and pleasing and perfect. Abo kaham pleasing tai perfect. Na norok hain bagai no au kai thon musuma na good pleasing perfect amno sinamusok hake. Na chini norok ni wan songma abo slai jang na nang nai. Okay? Amo bahai ke slai jang nai. Okay? Abo lomung besab wano. Na aro mereka sujak tong. Na kai thono lob nai, kai thono sanman kai nai, kai thono kiri nai. Aborok hamsazak. Bo azagawo himya, bo azagawo achokya. Na azagawo je sumsok kanangrao asok thano. Borok by himya bo, borok by asokya, borok by koksalaya. Borok kokno bo naya. Fiaba bini wan sokma kai thorni kogosi. Bo amno si wan sokoi tong. Horpung salpung. Anui abo lomung besabo sao. Yang ke aborok owa hayang nai sao bini bathai zorawo thai nai bini blai krayang nai bo tiga nara kaijak hayang nai. Na okay, abo bo wan sokoi mang tong kai thoni kokno. Horpung sapung sao. Bahai ke bo horpung sapung wan sok. Abo je haya je bo horpung sapung Bible pori tong abaya. Na jemon actually ang samung tang porong kake kai thoni kokno khob wan sok jago. Jemon ang nogorago painting ro khlayu. Painting khai pororago ang bini koko wan sok tong sinai. Na khum kai pororago bini kokno no wan sok sinai bahai. Na aforo si kai thorano katal khlai tai bo bini kok kubuino forango amuna abini kok ro na tai bo skrobai ano busiro. Piaba ang pungo basa khake na prai charta sarjata rok basa jago na bahai skang bini kok no ang khana garago Bible no porok medi na ulokeng au ji ang pore mano na abno salpung ang wan sogo abo tamo manyongka abo hai. Okay? Jung bo hai no abo hai ke wan song na ni nang na abo Bible ni kok no wan sogoi tong na nang norok nokona musu bo salake je sai mansa sasinai. Okay? Yabra horoke bo je chamano taisa ongkhlai taisa wapegi tongpine bo amno noromong yasa amno enjoy khaine bo audrasi bobani au real test amno bo enjoy khainai abon poresi bo amno monok nai na jengbo aba haike no kai thoni kokno na muito khlaina nang wansogoi tongna nang na phungo pore mano na nungjisa poroban pore manong thang amno nung wansogoi tongdi na au kok kai thoni kok no kai thor Bible sao bini kong kham modo hai na amno enjoy khai di test khai di sadi. Okay? Abo busia sa nung wansog di kai thor no busir nai. Naidi usung sani tumung ka bom hai usung sani wansomung ka bom hai na abo 특이한 나이 능 특이한 나이 나 비아바 바이블도 사오 능 특이한 옹야 능 만만참 바라카라 나이 능 more than enough 어보 바이블로 잘 하절 버럭 지수 마이 자리나니 나 자리나니 비니 사그리나 완소카 나 지쇼 진이 야고 동만 여보 어머 특이야 엄바이승 살이 빠이메야 뭐라고 나서 잘 하잘 뭐라고 나
Fiaba je foro borok bin thani ya fare reka na abo kabang mangi thangka arata masa paithago bran thaniwo nangmani sa bara samani sa bara ke tong mangkha borok bara tong rorka more than enough na hain bagai no sung abo Bible pore khake na kaithoni musumano sung sinai bini plan sung sinai fiaba sung Bible pore yang kake abo sung sungsani wansong nai ke wansong nai na saitan jona sama hai ke sung wansong nai saitani kong na sung wansong nai abo abo o sal ni simi abo ideno adam by ip saitani kong na khanawe borok sumsoga kalaiga na apurun simi wansong mawo hamya sitra habai thangka han bagai na sung katal khlai wansong nani sereng nani nang Bible do sao norok hain bagai se wansong di na set your mind on the things that are above nini wansong maro na abo paiplaya kusuo tongnai na abo no si norok wansong di temporary manai ne ya a paiplay pai thanglaya manai ne ya paiplaya manai na si norok wansong di kaithoni wansong ma hai ke norok wansong di Jisuni wansong ma hai the mind of Christ sorry abo Timotheus of Paul abo kaithor sono kirimani pholaria fiaba sound mind wansong ma kam na han bagin kirimani rok abo kaithoni thaniniya abo saitani thanin si don bagai jeng saitani koknaman bagai si am kirimani phai fiaba kaithoni kokna ke a kirimani kamai thangnai na hain bagai no jeng sini wansong mano katal khlaina nangnai renew khaina nai okay abo ang tekaisa porenai om Ephesians chapter 4 verse 22 by 23 ang Engraji besang porenai through of your all sinful nature and your former way of life na norok ni abo kasam sumso kanang au tongmong amno kibiwiridi na ageni langma okay which is corrupted by lust and deception teman bagai maba ageni au langma ageni jibon na abo nostongza amo যেমন মানে হামিয়া বাই নষ্ট খাই রিজাক আবাহাই চিনি ওয়ানসং মা আবো হামিয়া ওই থাঙ্কা সংসারা দংমানি বাগৈ না ইনকে जों ओ संसारा दंसा आबो जों हामियारा वानस जांनाय फियाबा जों गायथनि कक बाय खला जों आमनो काताल वानसगै मानाय रिन्यू खालाय मानाय ओके let the spirit renew your thoughts and attitudes गायथनि फला नरकनि वानसं मानो तुमुंनो काताल खरायथों हायनो बागैनो फला कथाना जों एलाव खायना नां ना जरा रेनानि नां जिनि लांमावो काताल का वानसं जांनानि गायथनि कगनो जरा रेदि ना गायथनि फलानो जरा रेदि जों स्लाय जांनानि बागै नायदि जों अमायके वानसं खाख्लाय जिनि लांमावो स्लाय मुं फायनाय बैमा होनाय बरक बाहायके स्लाय जाखा ना बो बाहायके हायंखा ताइनिनि लामाव नों हामारि नगनाय गायथरबाय नों ताइबो कुथोका गोरोंलायनाय बिनि मुसुमानो नों सिनाय आबो काहाम ब्लेसिं ताइ पारफेक्ट गायथनि मुसुमानो नों सिनाय हानि बागैनो आं नरंनो encourage खाना मुसुगो ओके कायथनि कक बाय खलायै नरनि वानसं मानो काताल खलायदि ना नरक जों कमा साइमानु ना जों कमा डकुमेन्ट्स जेमन पासपोर्ट अब लाइसेन्स ताइकमा दं जों आमनो भेलिडिटी पाइका रिन्यू मा खलायो काताल के तेकाइसा माना फेबो ना ठीक आम हायनो
na sung renew khai di katal khlai di na kai thor ni khai riok ma salbrom katal khlai jago angke sung salbrom bini au katal khai riok ma no yasak na ni nang amen salbrom bini au khai riok ma no poiton ti kesung yasak ni dinini musumani tamo na sung sinani ke kai thor ni kok bai kesung katal kamawan song nang nai amen angke ang tini asan logri laya okay tamon bagai maba norok kai thoni kogno ulo tai wan soi manmaza okay kabangma khana khake kabangma chobui mayang mansi angke o kisi chano o kunui verse okay Romans chapter 12 verse 2 tai Ephesians chapter 4 verse 22 by 23 norok omno wan sok dinadi na o kunui verse no wan sogui naidi okay angke norok ni wan song mao change fainai slai jang nai na sungsar ka sanai norok obhisap ganang phiaba bible ka sao norok hamari ganang nung hamka ke setan ka sanai nung hamya na hani bagai ni sung jisu ni kogno khanana ni nang bible ni kogno khanana ni nang na haike ang khaklayo norok o message khanaman bising tei norok hamari mang khana nei tai o kogno wan sogoi tongdi kai thoni kogno wan sogoi tongdi na norni wan songma slai jak thung norni wan songma slai jak thung amen engke ang surinai o jorawo tini nai tong nei rok na o online service join khai nei rok angke taibu obahai problem phanung tong thung na abon bagai ang surinai tai kawangma borok ang tasing samai sukang na baksa omhai khabai tong nei rok kai thora no kharyo laya tai kai thora no tai nakalia kai thor ana khibi kalangka bana poi thangka abahaya kai thor ni bagai si kai thor ni kharyok ma pai playa bini au hamjang ma pai playa na hani bagai no ang surinai gang pai thago tai chen offering bagai surinai nadi tasing ang sai khana rekha obo jisuni sagri rokhe obo thuglak nei bro wan songmani abo kubi no actually na 4000 borok no bahai khe a kisisa roti bai au ano bro bagai char nai amna skagai chari kha to jon kisisa ba songsinai okay fiaba jisuni thaniwo na dar kariman bagai biya berai rimani bagai bin thani yafari rimani bagai a kisisa kabang mangi thangka na haini bagai nang norong poito khana musugo sana musugo bini yaga kalai khake abo kabang mang little become much na abo bini disciple akawan samani not enough phiaba paitha ka khabra nuka more than enough na barasi tongsigo han bagai norok tai chen offering obo case rnan hingkato ya fana hingke yago nainadi okay ulo norok jomari manu engke jara online rnerok norok google pay number screen rejak tonganu ara hodit ujorago norok bakawan songnya di besegra honai amen engke ang sorinai jokna hani apa nono belai hambai maru nini au khairok mani bagai nungsau nini hamjang mam pipeline abokara khne tai nung faithful hne kaitor angka nini au khairok ma salbrum fungbrum am katal hne am fresh hne kai hallelujah han bagai sung poito bai khe yacha gotini hallelujah tai ang suru special kaitor or kwangma nai tong nei ro obo hai ke bro wan sogoi tong nei ro je nung bogoi thangka borong na nakalaya borong na kibi kalangka
borokno kaitor nung muito khlai rini tini je nung borokni bagai si tongo nung borokno nakarkha Subrai Jisu cross thimani bagai nung borokno hamjago hanai hallelujah borokno hamari khlai kaitor borokno chubari kaitor borokni wan songma slai jangnani bagai hallelujah hallelujah tai tini abo kulum kasarok ganang rok tongnai ron bagai bang suryo kaitor nung Bible sao Jisuni kasabai jeng hamai mangka hanai hain bagai kaitor ang poito khlaio tai claim khlai borok hamai mangkha hanai Jisuni kasabai hallelujah hallelujah tai omhai nukhungo problem tongmarok personal problem kaitor nungsi browni browno mathangnai nungsi browno phiyongnai kaitor nung browno phiyok di browno hamari khlai di tai kaitor ang suriwo o jorao tithes and offering ni bagai kaitor nung omno hamari khlai nini thaniwo nini yago kisisa abo kabang ongi thang haini bagai kaitor nini thaniwo sungbero kaitor nung tithes and offering no hamari khlai kabang ma khlai di tai borok haino lo tai bu ya fari man mazat tai kaitor obo nini hawar nani bagai omo samung phanang jakthung hallelujah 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 जों सुरिमा बेपाक सुब्राय जिसुनु मशुरो आमेन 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 हायके जों फाइनाय सप्ताह ताइसे मालाय फिनाय नरक नगो तंगदि काम करंखा तंगदि ताइ काइथनि गंनो वान सगै तंगदि आमेन बेलायना हामबाय जोंनि पास्टर न क्राक एलेम्बानि ककना चेरै खनारि मा बागै एलेम्बानि कक थेर अमाइनो बखरि हाय आं बागै नरना तै आं सागबाय थाम सुंजातनो आं कायसा नरना मोइतो खलेना मुसुंगा सुंजातनो लॉकडाउन जरा जतो जरा माइया सुं ताबुनि जरा बो लॉकडाउन सुं नगो जतन तंलाय आं बागै न सुं कायसा चैलेंज खैना लेने सागबाय थामनो एलेम्बा रनो तुमते पोरेना बागै तेब जरा लेना बागै हेंगै जे नाय तोना मा कोइना मुसुंगो जों ताबो एस चर्च ताबो म थांगै जों केबनि थाने जों थांगै प्रिचिं खैमिया फिया नुं आंनो म थांगै जों अबनो ऑनलाइन सर्विस न ते गाना गनि बरक बाय शेयरिंग खायै बा पोस्ट खायै जों अबनो तेबो अबनो बुइनो काइतेन ककथेना जों तेबो लामा बांग्रि मानो ए फायदा मगै नंना खासरांना मुसुंगो जों नगो तंगैबो जों तामेन बना एभान्जेलिजम जों हरखे क्लाय उमि मानो गाय फारिका अजराना जों हाय लांका लांका नायावै जों बेलायनो काइतनि काइते बेते कुरुंलायनानै तेबो हालाव बोलायनानै जागाव जों तेबो बिनि ककथायरानो तेबो चेरनानि बागै जों फाइनालायनाय फारिकाय आं पाइथागो कक कसान मुसुमखा हायसे नरक नगो तंगै नायनारक नरक जदि केबो रिक्वेस्ट प्राय रिक्वेस्ट एबा feedback kok hirona mujung tong hakai noro rohor mano jon message clari mano WhatsApp number rijak tongo comment ro sahar mano noro tai ang tebo noro koina musum makha haise kaisa tekisan bagai surlai di kaisa tekisan bagai tuno khaslang posalai di parika sono paithak ni ang benediction khlai ang apana noro muthagris nai parika surne kaitoni hamjangma te subraji ni khairangma te phola gathani chubasuru jung joto baina molbum brum tongthong amen parike te bisa phani hatio malai phinai